Телекейге саблығ нымахчы Ганс Христиан Андерсен тӧреен кӱнде, 2 апрельде, 1967 чылдаң сығара олған книгазының кӱні таныхталча. Ол мӱчелге киріл парған, пір неделя иртче. Республикадағы олғаннар библиотеказы аны пайрамнирға улуғ программа тимнеп салған. Аймах пасха тоғазығлар чайаачыларнаң хада кӱннің сай иртер. Паза 5 апрельде финал марығдаң иртер, хайда литературный марығ «Хығырчам мин», «Хығырчазың син», «Хығырчам мин», «Хығырчабыс піс». Ол полар иртер ӱс номинациянаң: эссе, хоостардаң паза ӧткін хығырығдаң. Пастағы тоғазығ Хакасиядағы писательлер пірігізінің 70 чылына чарыдылған. Хоос сӧс устарының учреждениезі 28 мартта 1949 чылда тӧстелген. Аның пастағы хатчызы мының алнында иди адалған саблығ писатель Николай Доможаков полған. Россиядағы писательлер пірігізінің Хакасиядағы пӧлиинең пӱӱн тахпахчы, нымахчы Альбина Курбижекова устап парча. Аның холында 33 писатель паза поэт. Оларның кӧбізі, 25 кізі, тынағға сых парған чайаачы улус. Чииттер сағам сӧстерні строкаларға паза рифма ипти саларға тың на тартылбинчалар. Пӱӱн ӧсчеткен тӧлні хоости пазарға кӧӧктіре алар улуғ пӧгін турча. Амды прям ӧріністіг, мында тадар палаҷахтары 22-ҷі школаны. Анда пір оолахты табығам, Паша. Ол, эме, тӧрт класстағы Пастур Кулемеев. Кулемеев ещё, таң тискер адапстым фамилиязын. Но аны чидірбеске кирек піске. Ам ол Пашаны надо, кибеліс пас туғанда, кӧніктіріп ӱгредерге кирек. Тастабазын на. Книга чыындызынзар оолах-хызыҷахтар хынып кил парчалар. Республикадағы олғаннар библиотеказы наа орынзар кӧскеннең пеер улам чахсы оңдайлар тӧстел парғаннар. Чапсых пулуңастар кічіг хығырығҷыларның хайиин сахандох тартчалар. Итсе дее хакас нымахтары, чооғастар мында кӧп чоғыл. Олған узахха ӱнетін пасчатхан чайаачы кізі асхынах. Че турчадаң ӱс наа тоғыс чарых кӧрер. Мин ӱгренчем 22 школада, тӧртінҷі класста. Мин тӧреем Есинода, анда библиотеказар чӧргем, хаҷан мындар кӧс килгем. Мин пеер библиотеказар чӧрчем. Олғаннарның книга неделязын азарға республикадағы библиотеказар Ағбандағы 10-ҷы паза 22-ҷі школаның тӧрт класстағы ӱгренҷілері кил парғаннар. Оларға мында аймах сынағлар тимнел парған. Таптырғастарны табарға паза кибелістер хығырарға киректелген. Мин 22-ҷі школаның тӧртінҷі Г клазын ағылдым. Позымның клазымны. Класста минің 29 пала, прайзын алып алғам пу книга неделязының асхынын. Ӱс пала минің мында кибелістер чоохтады, хығырғаннар. Республикадағы олғаннар библиотеказында книга неделязы 6 апрельге читіре иртер.